Di hamu angka inang sian on ma, asa boi langsung tu bagas laho pasahathon uduran. Jadi, di hamu amang, tulang, ba maju hamu saotik asa boi sian angka horong inang do deba. Mana ama dua baris ma, horong inang do di baris on ma. Pasingkop hamu amang, dua baris ma hamu. Parsipasiatan ma hita tulang. Parsipasiatan. Dison hita deba. Dison hita deba. Parsipasiatan tulang. Agak maju ma hita tu jolo tulang. Di hamu tulang Simanjuntak, maju hamu tu jolo tulang. Asa boi hita parsipasiatan na roha. Marsipaseatan hita tulang, marsipaseatan hita. Ya, ini adat saur matua Ompung Maria boru Limbong. Raja ni hulahula nami, tulang nami saluhutna. Horas ma tulang, nunga sahat hamu tu pogu ni alaman nami. Alai andorang so tatorus, so na so patangkas hami jadi haroro ni hulahula nami. Parjolo naung sahat nuaeng dison hulahula nami Limbong. Gabe hulahula nami Simanjuntak. Anggo Hutagaol annon ninna rap ma dohot urutan ni tulang ate. Dung i tulang rorobot nami Silitonga. Tolu, jala na paopathon hulahula.